Saan at itunggal maysa ngagkuna kanyak iti apo-apo makastrukto iti pagarian ti langit. No dilaang dagiti mangtungpal iti pagayatan ni amak sa dilangit. Anya iti kayat nga sawon daytoy ayatan nga kakabsat. Nga ti English kunana, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Okay. Dagiti makastruk lang ijay, kunana Jesus, dagiti agaramid, iti pagayatan ni amak. Okay. No ibasa tayo daytoy, aduda dagiti agkunantukan ni Apo Diyos. Apo, did we not prophesy in your name? Nag-ipadto kami mo't itinagan mo. Nag-i-cast out kami mo't iti demons, itinagan mo. Okay. Naggaramid kami iti milagro, itinagan mo. Ngam kunanto ti Apo kunana, I never know you, depart from me, you who practice lawlessness. Pumanaw kayo. Kayo saan kayo ngam mo, okay, managaramid iti kinadakas. Okay. Anya ti kayat nga sawon daytoy ayaten nga kakabsat. Nakalkalday ta iti judgment day. Kutkin kuna ni Apo Diyos saan kay nga mo. Okay. Kahit ko nga ibaga ditoy nga ti panakaisalakan, what is salvation? Ti panakaisalakan saan nga panagpadto itinagan ti Apo. Nawatan tayo? Ti panakaisalakan saan nga panag-cast out iti demonyo. Ti panakaisalakan haan nga panagaramid ti milagro itinagan ti Apo. Anya kaya ti ibagbaga iti Biblia iti panakaisalakan. Naglawag ti kunana ijay Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Nga salvation is by grace alone, parabor, by faith alone, in Christ alone. Okay, salvation kat it is a gift of God. Sagot dayta. Haan nga works tapno awan tip iparamag tayo. Kayat nga sawon nga iti panakaisalakan ayatan nga kakabsat. Awan iti iparamag tayo. Amen. Kayat nga sawon haan nga di inaramid tayo ti salvation. Tapnuhan tayo nga agparamag. Haan nga di jay kwarta tayo. Wino jay sirip tayo. Tapno awan iti agparamag. Haan nga di jay in-perform tayo. Ngakas ibagbaga dagitoy. Okay. Ini ati kunana, it is not by works. Dajay iti salvation ayatan nga kakabsat. Kan number 2, what is salvation? Our salvation was bought by the blood of Jesus Christ at the cross of Calvary. Masarakan ijay Ephesians 1:7, 1:14, ibagbaga na ijay, we were redeemed by the blood of Jesus Christ. We were purchased by the blood of Jesus Christ. Inya ba? 1 Corinthians 6:20. Anyati kunana, you have been bought with a price. Binayadan na tayo ni Jesus. And that is salvation. In may na Jesus tapno isalakan na tayo. Kan may katalo ito salvation ta umuna. Salvation is by grace alone, through faith alone, in Christ alone. Sagot ni Apo Diyos. Han nga inarahan tayo nga dyan inaramid. And number 2, salvation kat babaeng tidara na Jesus. We were bought by a price
through the blood of Jesus Christ. And number 3, salvation is the work of Jesus. It is the work of God. Okay. Ijay Matthew 1:21. Inati ko nana, aganak to iti may nga babae. Managanan Jesus. Gaputa, isala ka na. Dagiti tao, manipod, kadagiti basbasol. So nung kitaan nyo, it is the work of Jesus iti salvation. Haan nga DJ panagpadto nga sing-singer dagito. Haan nga iti panagcast out iti demonyo, haan nga panagperform panagaramid iti milagro ayaten nga kakabsat. Okay, kat anya pa jay kunana nga da kayo. Evil doers, go away from me. Okay. Apay nga nagbalin nga evil doers da. Okay? Gaputas sa anda nga sinurot ti pagayatan ni Apo Diyos. Iso nga iti sa lursod, what is the will of God? Gaputa kunana ditoy, dagi jay mapan ijay langit, iti pagarian ti Apo, dagi jay nga agaramid iti pagayatan na. Okay. Dito yung matlaang iti sa lursod nga, dagiti ko. Sa lursod dagiti tattao kana Jesus. Anya ti aramidon mi? Tapno aramidon mi iti trabaho ti Apo. Isu nga dito ti pagayatan ni Apo Diyos. Kasalakas ay matlang. Anya ti aramidon tayo? Tapno maaramid tayo iti pagayatan ni Apo Diyos. Anya ay iti pagayatan ni Apo Diyos. Tadagiti agaramid iti pagayatan ni Apo Diyos. Isuda ti mapan iti pagarian ti langit. John 6:29. Insungbat na Jesus, daytoy iti trabaho ti Dios. Wenno daytoy iti pagayatan ni Apo Dios. That you believe in Him who has sent. Ti pagayatan ti Dios, ti trabaho ti Dios, mamati itiin baon iti Ama sa dilangit. Okay? Naawatan tayo eto nga kabsat. Doing the will of God is believing in Jesus Christ. Believing in what He has done at the cross. In may isuna na yanak iti may nga berhin. That is the good news. May kadua, in may matay ijay cross. Gapo ijay basbasol tayo. Okay? May katalo na ipunpun. Inpunpun na di jay baso. Okay? May kaupat nagungar. Tapno amin nga mamatikin kwa na maadaan iti barong nga biya. Kan may kalima, nakipagtugaw kan ni Apo Diyos ijay trono na. Nagtugaw ijay makanawan ti Ama. Kaya't nga sawon, the devil is defeated. Dahil ti ibagbaga ni Jesus dito'y 6:29. Anya ti aramidon mi, tapno aramidon mi iti trabaho ti Dios. Wino aramidon mi iti pagayatan ni Apo Dios. Is to believe in Jesus. Ayatin nga kakabsat. Okay. Umamati ka na Jesus, umay ti Holy Spirit ken ka. Okay? Ijay nga kunam na Jesus iti pigsa. Na Jesus iti sirip ko. Na Jesus iti mangisalakan ko. Na Jesus iti Lord ko. Kat awan ti maramidak no awan ni Apo Diyos. Awan ti sarasabiti biyag ko no awan ni Jesus. I am nothing without God. Isu nga iti Biblia ayaten nga kakabsat. Awan ti maiparamag tayo. Ti pinili ni Apo Diyos. Dagi jay awan ti iparamag na ayaten nga kakabsat. Isu iti sorosoro ni Apostol Pablo 1:29 iti 1 Corinthians.
126 to 129 pinili ni Apo Diyos dagiti nababaha dito'y lubong. Dagiti nakapsut tapno maibabain dagiti napigsa. Dagiti full minamaang tapno iti kasta maibabain dagiti masirib. Sanang to'y baga awan iti maiparamag tayo iti sanguanan ni Apo Diyos. Gaputa amin dagitoy, it is a gift. Dayta nga pigsam, dayta nga angas mo. That is a gift from God. Ayaten nga kakabsan. Amen? Iso nga kasjay, no nagkararag ka, kani Apo Diyos kat naagasan, di jay yung kararag mo. Saan mo nga iparamag? Tahaan mo nga trabaho dito. It is the work of God. Okay? No masirib ka kat adu iti tinulungap, adu ti binagbagaan. No baknang ka kat adu iti tinulungam, gapu iti kwartam. Okay. That is your investment. That is your calling in patrabaho ni Apo Diyos kin kaday. Okay? Iso nga Luke 10:20. Luke 10:20 kunana, nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rejoice that your names are recorded in heaven. Dito jay panakaibaon dagiti 70 disciples. Tapno mapanda mga saba, mangagas ka dagiti masakit. Okay? Agcast out iti demons, idisin mangpot da, nagreport da, maragragsakan da. Anyati gapuna, gaputa nagtulnog dagiti didemonyo kada kami. Hallelujah, madaydayo ti Apo. Ngum dayto iti sumbat ni Jesus. Do not rejoice in this. Haan kayo nga agragsak gaputa nagtulnog dagiti demonyo kada kayo. Okay. Ti pagragsakan niyo gaputa na isurat tinaga niyo ijay langit. Anyati kayat na nga sa mundo ito. Okay. Awan ti may paramag tayo. Amen. Saan tayo nga agragsak? Kadagiti aramidan ni Apo Diyos kada tayo. Wino haan nga dayjay iti iparamag tayo. Haan nga dayjay iti nangruna. Okay, nga pakaragsakan tayo. Amoy iti pakaragsakan ni Apo Diyos. Nga sika kat na-reconcile ka ni Apo Diyos. Nga sika kat nagbalin nga anak na. Amen. Nga sika kat adati relasyon na kin ka. Ti karagsakan kat ay relasyon kanya Apo Diyos. Dahil iti importante. Kat no ada iti relasyon mo kanya Apo Diyos. Okay. Dahil iti karagsakan. Madaydayo ti Apo.